Aro plus nang·kode bang·ako ra·e mingna. Iu gonrangna am·e dokana, iarangkoba chingna kobor sokpila. Chinga nang·na maiki help ka·gen. Anga nang·na ka·sachim. Na·song angni jatni ma·giparang. Mai daken na·songko anga. Da·alo badiaona anga ka·saona sokanggen. Badiao anga na·songko anga rimrikna gita bilko man·gen, ha? Acha? Rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-ni anda aro bang·a A·chik me·chikrangni simsakna nanggipa video ong·enga. Ian gipin jat Bangalko ra·giparangko Nokma aro Rongram Joint Action Committee jolni nangrimgimin AGS-rang. Ian mijalo gipin jat Bangal lorirang A·chik me·chikko ra·e mikkango done business-rangko ka·engachim. Uandakgipa Bangalrangko ta·raken biapko wate re·angchina gita uiataha. Ian namgipa kobor ong·enga, A·chik me·chikrang Bangal loriko ra·e kime donggiparangko Nokmarang aro NGOs-rang nangrime da·osa asol action-ko ra·engjok. Da·o na·simangba adita NGOs-rangni sing·sandigipa kattarangko knaenna gita man·angen. Aro plus nang·kode bang·ako ra·e mingna. Iu gonrangna am·e dokana, iarangkoba chingna kobor sokpila. Chinga nang·na maiki help ka·gen. Anga nang·na ka·sachim. Na·song angni jatni ma·giparang. Mai daken na·songko anga. Da·alo badiaona anga ka·saona sokanggen. Badiao anga na·songko anga rimrikna gita bilko man·gen, ha? Acha? Anga Bibragri a·kingni Ma Sunila R Marakni representative ong·a. Iako chairman-chi anga sing·na sikenga, representative-rangba agana bilko man·aiama? Nokmarangkosa nangnikengachim. A·king nokmarangko. Acha, indake ong·akode representative-rangde aganna gita man·jawa, mo? Mitela. Nang·kora nokman bil on·e watatama? Nokma bil on·atani giminan re·bara, maina bil on·atgijade re·bana man·jawachim. Na·ara chrama nokchik? Anga nokchik. Acha, acha. Ma Sunila nokmani noko dongenggipa. Acha, acha. Agana man·gen, man·gen. Mitela chairman. Da·o A·chik a·songo present situation-de ia gipin manderangko songdongna on·na nangjawa ingipa ong·enga. Da·alo a·king goreko nirikgipa, songko nokko nirikgipa nokmarang iani gimin chanchijaode, indide an·chingni songko nokko nirikani aro nokma ong·ani a·king goreko nitimani maming namgni dongjawa gita nika. Uni gimin angade iakode namen chanchina nangnikako nangnika aro angni songode gipin jatko kimgipa donggipa songdong a·chana man·jawa ine angade chingade rakken songo resolution-ko ra·e dona. Apsan dake da·alo je obosta ong·ahachim re·anggipa somoio ia indakgipa an·ching nokmarangni simsakgijanichin an·ching kratcha·na nangao ga·akjok. Uni gimin, A·chik a·songni nokma saanirang iani gimin aro nokma council-ni gita ba songantini nokmarangsan ong·aija, unit-ni nokmarangsan ong·aija, nokma council-ni gitaba an·ching iako rakken resolution-ko ra·e donna nangchongmota. Ong·jaode, mikkangchi an·chingni janggi tanganio, a·king goreko nirok sandianio, namen kenbegni somoirang re·baenga. Mitela.